nomuni sa na ciqomi keimami, ena nomuni sa na vosoti keimami ka vakayagataki keimami. Vinaka vakalevu na loloma na Kalou, seretaki tiko na mataka edaidai. Ni batabata tiko na vanua, o ni se rawa ga ni veivakauqeti na Kalou ki na yalo i keimami me keimami cabe mai na nomuni vale. Baleta ni o ni sa tiko, o ni na sotavi keimami, o ni na vakabulai keimami. Nomuni vosa na Kalou keimami na veidovi kina na mataka edaidai. Keimami sa vakanuinui tiko Turaga Yalo Tabu, nomuni na dabe tikivi keimami na siga levu oqo. Ni vosa sara vei keimami, ni vakayaloqaqataki keimami, ka vukei keimami tiko na Kalou me keimami na dau tu vakarau, me keimami na valuta na veileqa kece ga e basika. Me kau tani Turaga na yalo lailai, yalo ni qaqa sodrosodro, yalo ni dadatuvu. Me soli tiko na Kalou na kaukauwa na siga levu nikua, me ra lako na luvemuni, me ra lako na galala kei na bula. Ni o ni sa veisotavi na Kalou ena mataka edaidai ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu Yalo Tabu, nomuni na vakavulici keimami sara vakavinaka. Qo na neimami gagadre keimami sa duavata kina na Kalou, me keimami cavuta na veika kece oqo ena yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na italanoa ena siga levu nikua eda na raica tiko ga mai ena Joni na wase e 13. A itukutuku ni ka me baleta na noda na qarava yani na imatai ni wasewase ni sakaramede ena siga levu edaidai, ena noda na saga meda na raica sara vakatitobu na bibi ni veivuyava. Kau vakabauta oqo e dua na gacagaca ni soqoni ka levu vei keda na lewe ni lotu eda dau sega ni taura vakabibi. Vica na isoqosoqo lotu au sa vunautaka kina na itukutuku oqo, kau nanuma meda na rawa ni na mai raica vata tale na siga levu edaidai baleta na itavi levu ko eda na vakarau qarava ena loma ni rua na macawa sa tiko oqo e matada. E dua na kaukauwa levu e tiko kina kevaka eda na sega ni na kila na ka vuni ni veivuyava, ia ena vinaka cake ga meda kakua ni vakayagataka na yago ni Turaga kei na nona dra. Ka da dau vakatarotaroga se cava na vuna e rau lako vata kina ena dua ga na gauna na itavi e rua oqo. E kau mai vei na kena vakanananu? Ia da vakavinavinaka ni tiko na ivola ka da rawa ni vakadinadinataka kina na nodrau tiko vata o rau oqo. Ka na sega ni rawa ni rau na veibiu. Baleta e dua na itavi levu e cakava vei keda, eda vakabauta ni da sa vakabulai. Keda eda vakabauta ni da sa vakatokai meda luvena na Kalou, ka da waraka tiko na nona lesu mai. Na itavi e rua oqo, vakabibi na veivuyava, e tiko tale ga kina na ivakaro ni Turaga vei iratou na tisaipeli, kevaka eratou na sega ni kitaka, ia eratou sa na calata na kaukauwa ya. Ka sa na sega tale ga ni na rawa vei iratou me ratou na ciqoma na veivakalougatataki koya eratou se sega ni se bau raica. Ka ka vuni tiko ni cakacaka oqo eda na sarava ena siga levu edaidai ena veivuyava. Kevaka eda na raica na tikina e 1 ena wase e 13 ni Joni, ni se bera na kanovata ni lako sivia. Sa kila tiko o Jisu sa vakarau yaco mai na nona gauna me sa na lesu tale kina o koya vei Tamana. Eda dau qai lai veitalanoataka ga vakalevu na gauna sa vuka mai kina e dua na agilosi me mai tukuna vei iratou na tisaipeli, a cava dou sa raici koya kina vagumatua? O koya na nona lako qori, na ivukivuki ga na nona lako qori, ena vaka tale ga kina na nona lesu mai. Ia na rai vagumatua ya, ra veiwekani, kevaka meda na vakacakulea vakavinaka se cava ratou sa rui wanono kina vakamatua, se cava eratou sa vosota kina na vutu ni domodratou me ratou sa vakaraici Jisu ni sa biuta na vuravura na yavana me sa lako. E cava na kena dede ni nodratou rai tiko ka kauwai kina lomalagi me vuka tale mai e dua na agilosi me mai vakamasuti iratou, sa rauta na wadra. So na itukutuku bibi era tu ena maliwa ni rai oya vata kei na vuka oya. Koya, ra veiwekani, au vinakata ni da na raica na vakanananu oqo. Nona sa kila tiko na Turaga ni sa na vakarau lesu na vanua ga e lako mai kina. Ia qai kaya tiko na tikina e dua, ni cawiri tiko na nona vakanananu na Turaga, na nona rai vei iratou na tisaipeli sa tawayalani na nona loloma vei iratou. Kaya tiko na iVola Tabu ya, sa lomani iratou me yacova na iotioti. Na rai ni loloma oqo na wekaqu, e tekivu sara mai na gauna e kacivi iratou yadudua kina. E tekivu sara mai na gauna mai maroroi iratou tiko kina, vakavulici iratou tiko kina, tuberi iratou tiko kina, kei na nona dau walia tiko na veileqa levu lalai kece. Baleta ni sa vakarau me lako. Sa kila vakavinaka sara tu ga o koya na nodratou dui tovo yadudua na tisaipeli. Qo ni se bera na kanavata ni Lako Sivia. Se bera ni se vakadeitaki na vanua me caka kina. Se bera ni se ratou kila tiko na tisaipeli na lewe ni veitalanoa ena lai caka ena gauna sa na caka kina na kanavata ni Lako Sivia. Se bera tiko oqo, qo na ka sa veitubuyaki mai na nona vakanananu na Turaga. Sa raica o koya ni sa na vakarau me lesu, ia na tadrua ni gauna oqo ni vakavakarau ni kanavata vata kei na nona lesu vei Tamana, na tadrua ni gauna oqo e dua na gauna dredre mada ga vua. Sa qai colacola tale na nona bula, nona nanumi iratou tiko na tisaipeli. Baleta ni sa na lako. Baleta na ka na yaco e loma oqo. Ena vakacava na ivakarau ni nanamaki kei na ivakarau ni nodratou na raica ka sotava na tisaipeli na ka kece na yaco ena tadrua ni bula oqo, vata kei na ka na yaco ena gauna sa na tiko mai kina o koya vei Tamana. E leqataka o koya na ikumukumu oqo. Qai vakasamataka, ra veiwekani, na kena sagai me taluva na lomaleqa ya mai na vakanananu ni Turaga, caura mai kina na vakanananu oqo. Ni beseni, na isolo, vata na wai. Beseni lala, na isolo e taqa vakaveitalia, kei na wai qai vakasaqara na Turaga me tawa ena loma ni beseni oqo. Vei au na noqu vakaraica tiko, ra veiwekani, qo na iwali se na isoqoni ni lomaleqa kece ni Turaga o Jisu ena ka na yaco ena tadrua ni vakarautaki ni kanavata ni Lako Sivia, kei na nona na sa na tiko mai vei Tamana, kei na ka kece eratou na sotava na tisaipeli, sa na vinaka me ikau tiko ni vakanananu oqo me caka e dua na ka me kakua ni kauta mai vei iratou na qaqa sodrosodro, na datuvu vakarawarawa, na rere, na yalolailai. Me kauta laivi tale ga eso na Mate sa veitauvi tiko vei iratou, sa vakadinadinataka na Turaga ena loma ni tolu veimama na yabaki. Au rai tale e dua e tukuna vua. Koya ga sa raica tiko. Ena isoqosoqo lotu e tauyavutaka o Karisito. Sa raica tiko o koya na kena leqa kei na kena malumalumu, na gauna, so na gauna e tubu kaukauwa sara na nodratou bula ni vakabauta, na ka kece oqo sa raica tiko na Turaga. Ia sa qai vakasaga tiko o koya me vakacuruma e dua na itovo ni bula vei iratou me kakua ni vakarawarawataka na nona curu mai na tevoro me vakayagataki iratou, me vakayalolailaitaki iratou. Rogoca na veiwekani ena tikina e 2. Gauna oqo sa ra vakayakavi. Sa vakarautaki na tepeli. Eda na raica yani ena soqoni e tarava ni tepeli oqo e sini nona tale e dua. Koya ga e lewa na vanua e caka kina. Koya tale ga e vakatura mai na veika kece me caka, me vakarautaki kina na tepeli. E nona tale ga koya na galala me solia na veisureti. E nona tepeli oqo. Sini noda, tabu yani na tamata. E sini nodratou tepeli na tisaipeli. This is the Lord's table. Ia ni ra sa vakayakavi tiko. Kila na cava na veiwekani? Eratou sega ni kila na tisaipeli. E sega mada ga ni kila o Jutasa ni sa cawiri tiko ena loma ni vale oqo o koya na meca na tevoro. Baleta na cava, turaga kei na marama? Sa vakarau ulutaga yani na Turaga e dua na cakacaka koya e kila na Turaga ni na kauta mai vei iratou na qaqa. Ia sa rai na Turaga ni sa cacawiriwiri tiko e loma ni vale oqo na tevoro. Sa lai ravi sara tu ga o koya vei Jutasa, ka sa tekivu me sa vacuvaculaka tiko na bula nei Jutasa, me vakatubura na yalona, me vakaukauwataka na yalona, me vakadeitaka yalona ni sa dina na ka e tiko na nona vakanananu. Eda qai kila na kena italanoa e muri. Na ka qai tukuna vua na Turaga. Ena gauna sa solia kina na Turaga vua na madrai. Ena gauna sa kania kina o koya na madrai. Gauna e mama vata kina o koya na madrai. Qai kaya na iVola Tabu, gauna vata tale ga ya rau sa veisolo tu kina vata kei na tevoro sa curu tu e loma. Ia oqo na gauna se wavokiti Jutasa tiko ga kina na tevoro. Se bera ni curu. Ni o dabe tiko na siga levu edai, se na veigauna kece ni da vakarau qarava na veivuyava, na kena vakayagataki na yago ni Turaga kei na nona dra. Me vaka e kaya na yalo ni parofisai, qo duadua ga na soqoni e dau qaravi, eratou tiko kece kina na le tolu vakalou. Ia na italanoa oqo, ra veiwekani, ni vakarau tale ga me caka na soqoni oqo, e cawiri tiko na tevoro. E vaqara tiko na tevoro se o cei na nona e rawa ni vakayagataka me vakatatalotaki koya tiko ena vuravura oqo me ivakayaco ni lomana. Baleta ya e dua na ka e sa saga na Turaga o Jisu me sa viribaiti iratou kina na tisaipeli. Me ratou sa tekivu engage-taki iratou yani kina ki na cakacaka oqo kei na kena vakanananu. Ka da vakavinavinaka ena loma ni lotu oqo ni dau qaravi tiko na veiyatolu na vula. Na kena vakayagataki na sakaramede ni Turaga. Ia ni ra sa vakayakavi tiko, sa vakatubura oti na tevoro ena loma i Jutasa Isikarioti na luve i Saimoni, me soli koya yani. E kaya na tikina e 3. Ia sa kila o Jisu ni sa solia o Tamana na ka kece ki na ligana, ka ni sa lako mai vua na Kalou ko koya, a sa lako tale yani vua na Kalou. Vakasamataka na wekaqu na tadrua ni ka yaco tiko oqo. Sa iotioti ni vakayakavi ya. Ko qai tukuna tale kina na Turaga, sa kena iotioti oqo, au sa na qai lai nanamaki tiko mai me datou na qai lai vakayagataka vata tale ena gauna sa na yaco mai kina na matanitu nei Tamaqu. Ia oqo na iotioti ni vakayakavi. Ka da mai vakananuma tiko keda ena loma ni lotu oqo ena veiya tolu na vula, but the reality, it is the Last Supper for Jesus and the disciple. Ke vakasamataka na veitalatala sa na vakarau mai yaco, sa na vo ga e vica na gauna me sa na biuti iratou kina na Turaga. Ni vakarau mada ga me mai biuta kina na Turaga na vuravura oqo, rogoca vinaka na wekaqu, na tevoro se sega ga ni cegu. And he will not give up ever. Ena dau sasaga tiko ga, ena dau sasaga tiko ga me laria na tamata, me temaka na tamata, me vakayagataka na tamata. Ia na ka vakaloloma duadua, ra veiwekani, qai vakasamataka na vanua qai lai yaco kina o Jutasa. Kalougata o Pita ni veivutuni ni a cakitaki Jisu, ia na turaga oqo o Jutasa. Baleta na gauna e wavokiti koya kina na tevoro, kei na gauna sa vakatara kina o koya me sa curu na tevoro, kei na gauna tale ga, ra veiwekani, sa tuberi Jutasa kina vakaukauwa. Baleta e sega tale ni dua na nona mission na tevoro, koya lako ga mai ravuravu ga me mate na tamata. Ia duadua na vanua, ra veiwekani, koya lai yaco kina o Jutasa me cakava na ka lialia duadua e rawa ni cakava e dua na tamata vakabauta. Dua na tamata e tusanaka na yaca i Jisu ni nona Kalou ka nona iVakabula, me taura tale na wa me qai kunati koya ga vakai koya. Rawa vakacava vua e dua e taura na ivola oqo me cakava na bula ya? Baleta ni da sega tu ni kidava, ni a sega tu ni kidava o Jutasa ni gauna e vakarau qaravi kina e dua na ka tabu ni Kalou, e vakaveitaliataka tu ga o Jutasa na nona bula. Sega ni yalodina tiko o Jutasa ena nona dau curu mai ka curu yani, tiko vata kei na Kalou, vakatavuvuli ena ruku ni yavu ni Turaga, me ciqoma na ivakavuvuli. Ka kece e cakava tiko o Jutasa ena loma ni tolu veimama na yabaki, e cakava tu ga na dela ni lomalomarua, e cakava tu ga ena dela ni vakatitiqa, e vaqitoqitotaka tu ga na nona bula vakalotu. Sega vakadua ni serious-taka o Jutasa. Baleta ya na vanua na lai tini kina na qito. Ni da vakawalena, ni da buturaka sobu tiko ena ivakarau ni noda bula, ni da sa vakayagataki tiko, eda sa lewe ni matavuvale oqo, sa da tokari tiko vei keda na yaca oqo ni da lotu vaKarisito. Ni o vaqitoqito, ra wekaqu, ra veiwekani, ya ga na vanua na tini kina. Ni na sasaga na tevoro, ena rawarawa sara na nona vakanokari iko, baleta ni o vaqitoqito tu ga. Sega ni dua na ka dina e laurai ni rawa ni o drau engage kina vata kei na Kalou. Ka sa qai yaco na siga oya, ra veiwekani. Tukuna na iVola Tabu, sa qai tu cake mai na ivakayakavi na Turaga o Jisu Karisito. Ruvata na nona kote. Taura na beseni. Ivia na wai. Taura na isolo, sa qai biuta e tolona. Sa qai tekivu me vue na yavadratou na tisaipeli. Vakasamataka Na veiwekani, ena siga oya, ni da raica vakayaloyalo ni sa cuva tu na iVakabula. Ni sa cuva tu na Kalou Dauveibuli. Ni sa cakava na cakacaka beci qo. Sa siro na Kalou. Na lai dramataka vua na tamata, vei iratou na tisaipeli. Ena siga oya e dua na ka vuni. Ni nomu na maroroi mo kakua ni temaki vakarawarawa mai vua na vu ni ca. Nanuma tiko na veiwekani, e caka tiko na ka qo, e cawiri tiko na tevoro. Ni da nanamaki tiko mai me da mai qarava na ka oqo, iko na rawa ni vakila ena loma ni macawa oqo na nona sasaga tiko yani vei iko na tevoro. Qo e dua na soqo ena loma ni lotu oqo, sa tekivu me sa ra dau vakaulubale kina na lewe ni lotu. Me ra sa kakua ni dau attend-taka na soqo ni veivuyavu. Ya na ka vakaloloma, ra veiwekani. Ena gauna sa lako yani kina na Turaga, sa lai tosovi Pita. Kei na gauna sa raica kina o Pita, ra veiwekani, ni sa tekivu me sa cici wavoki na Turaga, me sa vue, kena iVolatabu, e vue taucoko na yavadratou. Vakasamataka ni sa tosovi Jutasa yani. Baleta na iVolatabu e vakaraitaka se cawiri tiko na tevoro, se bera. Jutasa, o na tevoro qai rika gauna sa tokoci yani kina na madrai. Sa solia vua na Turaga. Gauna qai mama kina sa rau mama vata na tevoro. Gauna oqo, ra veiwekani, se cici wavoki tiko. E sega tale ga ni mistake o Jutasa ena cakacaka oqo. Ke a kidava wale ga o Jutasa, o cei e tu e yasana? Ke a rawa ni bula. E vakayagataka na Turaga na model oqo, ra veiwekani. Baleta ni kaya tiko na iVolatabu, o koya sa na vakarau qai vei Tamana. Sa cakava oqo o koya na iotioti ni ka ena vuravura oqo. It is part of the last activity on earth. E cakava o koya vei iratou na tisaipeli. Oqo na iotioti ni ka e cakava na Kalou. Ni bera na nona lako vei Tamana. Sega ni ka rawarawa, ra veiwekani, na noda sa nakinaki meda sa lako ki na koro ya. Baleta na wai oqo, ra veiwekani, e levu na ka e solia tu vei keda na kena ibalebale. Ena sega ni rawa ni o na tu doudou tu, turaga kei na marama, mo lade mai ke mo vakayagataka na madrai, na yago, kei na waini, na dra, kevaka o sega ni qarava ya. Baleta e dua na, e kauta tiko mai e dua na digidigi. Ya na vuna e rekoditaki tiko kina eke na nona vosa mai o Pita. Me tarogi Jisu mai, Turaga, o iko dina? Iko cakava dina oqo? Kila na ka qai tukuna na Turaga o Jisu? Kemudou dou tukuna tiko vei au, o yau na ivakavuvuli. O yau na Turaga. Ia kevaka au vakavuvuli, au sa cakava oqo, dodonu tale ga mo dou cakava. Baleta kevaka dou na sega ni cakava, dou na sega ni savasava. Na noda toki ki na matanitu ya, ra veiwekani, me vaka na nona sa na vakarau lako na Turaga o Jisu vei Tamana, e gadrevi e dua na veivakasavasavataki. E gadrevi mo lako curuma e dua na bula ni veivakavoui. Qo tale ga na vuna, ra veiwekani, e kidavaka kina o Noa na matanitu vou kei na vuravura vou, baleta ni sa vakatara oti vua na Kalou me sokota o koya e dua na vuravura, dua na yabaki 17 na siga, toka o koya e loma ni waqa qo. Papitaisotaki tiko ka o Pita. Ni bera ni kidavaka e dua na vuravura vou e vakarautaka na Turaga. Ke o vinakata mo takoso, bese ni wai ena gadrevi vakalevu ena nomu bula. Ka vakaciriloloma, ra veiwekani, ni da raica na italanoa oqo. Ena nona cakava na Turaga e dua na itovo, ka da kunea kina na itovo ni yalomalumalumu. Ka itovo tiko ni matanitu vakalomalagi koya e dramataka tiko na Turaga vei iratou. Vakasamataka na mawe e tiko na nodratou bula na tisaipeli. Eratou veivala sara tiko mada ga vakalevu ena gauna oya. Se o cei e cecere duadua vei iratou. Ia na gauna sa lako yani kina na Turaga me sa cakava na cakacaka oqo, eda raica, turaga kei na marama, ni ratou na tisaipeli e dredre sara me ratou cakava. E kidacala o Pita ena gauna eratou duri tu kina, sa cuva sobu na Turaga. Na itukutuku tale ga vakaraitaka na Turaga o Jisu vei Pita, Pita, kevaka tale ga au na sega ni vui iko, ni sega ni dua na ka o na rawata vei au. Sa qai tukuna o Pita, Turaga, kevaka sa vaqori, ia me cava? Me sa kua ni vui ga na yavaqu. O yau meu sili sara ga. Na itukutuku ya, turaga kei na marama, kevaka o na lai vakadiloya vakamalua, vakatitobu sara, na lako mai ni tukutuku ya vei Pita. Ena nona sa tukuna o koya vua na Turaga, sa tukuna na Turaga vua na levu ni ka ena yaco kevaka sa na engage-taki iko ena cakacaka oqo. Dou na sega ni savasava, dou na kalougata vakalevu. Kei na yalo ni gagadre sa lako mai vei Pita, sa tukuna o Pita me kakua ni vakalailai ga na ka o ni solia, me sa vakalevu sara ga. Na yalo ni gagadre dina, turaga kei na marama. Ka da vakavinavinaka na tisaipeli oqo, dina ga ni levu na ka e tukuna e cakava o koya ena loma ni soqosoqo oqo, e vaka e vakayavalata vakalevu na noda bula, eda vakavinavinaka ni o koya e dau break-taka tiko o koya eso na tension e dau basika ena loma ni kumukumu tisaipeli. I ke tale ga, turaga kei na marama, eda sa qai mai taura kina se cava na vuna e dau caka kina na cakacaka oqo. Baleta na address eratou vakayagataka tiko na tisaipeli, koya e remind-taki iratou tale kina na Turaga. Kemudou dau tukuna tiko vei au na ivakavuvuli. Kemudou dau tukuna tiko vei au na Turaga. Ia kevaka sa donu, e dodonu mo dou cakava tale ga na cakacaka oqo na veivuiyala. Ni da raica na history ni veivuyava, oqo na ka e kaya na, e vola na Yalo ni Parofisai. This is the first act of entering the tent or house after a journey for refreshing and cleansing. For ordinary people, the host furnished the water and the guests washed their own feet. But for rich people, the washing was done by a slave. It was the lowliest, it was looked upon as the lowliest of all services. Cakacaka beci duadua. Ia ena common people, vei keda, ni da lako ena dua na vale, o koya na itaukei ni vale vakarautaka kece o koya na ka kece, na wai. Qai dui savata ga na yavadra. Ia na lako yani vua na dua na vale, very rich people. Ira ra dabe na wele, keda eda warai sara ni cecere, eda sa na qai vuivui wavoki. Ra dabe kece i cake o ira na cava? Ra dagese o ira na vutuniyau. E qai vakasamataka, turaga kei na marama, mo raica na ka ya e. Nona sa siro na Turaga o Jisu. Koya na Kalou na iVakabula, na Dauniveibuli. Category cava iko rawa ni raica i ke vua na nomu Turaga, baleta ni vakatokai na iVola Tabu qo na cakacaka beci duadua. But was accepted by your God. Me cakava. Sega wale ga ni cakava vei koya, me cakava vei keda. Wili tale tu ga kina na siga oya e dua sa turaviti koya tiko na tevoro, sa na vakarau me vakayagataki koya. There is in man a disposition to esteem himself more highly than his brother, to work for self, to seek the highest place, and often this result in evil surmising and bitterness of spirit. The ordinance preceding the Lord's Supper is to clear away these misunderstandings, to bring man out of his selfishness, down from his stilts of self-exaltation, to the humility of heart that will lead him to serve his brother. E dua ga na soqoni e dau caka ni bera oqo. Na Lord's Supper, na, ya na veivuiyava. Ia kaya tiko kina na yalo ni parofisai, e dua na inaki levu ni kena caka na veivuiyava me rawa ni kauta tani na duidui e tu ena keda maliwa. Me kauta tani na vakanananu ni nanumi koya ga vakai koya. Me kauta tani na yalo ni o yau cecere, iko lolovira. Me vakasucuma yani na yalo e malumalumu. Ka me rawa ni vakauqeta na tamata me tuberi koya me lai raica tale e dua na wekana me vaka me nona dauniveiqaravi. Qo na itovo se qo na isulu, turaga kei na marama, era na dau tokara ga o ira era bulataka dina na bula ni veivuiyava. Qo na bula, ra veiwekani, e saga vakaukauwa na Turaga me vakasucuma na nodratou vakanananu na tisaipeli ena siga oya. Bera ni lako vei Tamana. Bera mada ga ni ratou vakayagataka vata na madrai kei na waini. E sa rui bibi vua na Turaga na nodratou veivuiyava. Dina ga ni da sega ni raica na nodratou taura na besi ni wai na tisaipeli. Ia na nona vakaraitaka tiko vei iratou na Turaga o Jisu na bibi ni veivuiyava ena siga oya. Vei keda eda sa qai mai raica ni da veidutaitaka vata na ka era dau cakava o ira na Isireli kei na inaki bibi ni nomu vakarautaki iko mai ena dua na Siga Tabu ni veivuiyava ni gunu waini. Na cava dina na itovo nanamaki mo na vakasulumi iko kina ni bera ni na cakava na kena veiqaravi ena loma ni tolu na vula? Na dredre e dau tu ena keda maliwa na lewe ni lotu. E sega ni dua na soqosoqo lotu, ra veiwekani, e galala mai na veivala, e galala mai na veiqati. E tu kece tu ena veisoqosoqo lotu. Ia da vakavinavinaka e nomu na kalougata ena siga levu edai ni rawa ni vakarautaka o lomalagi e dua na gauna mo mai sotava e dua na veivuiyava ena siga levu nikua. Baleta sa kena inaki bibi me rawa ni luvata na Kalou na itovo ca qori. Ka sega ni dodonu me tiki tiko ni tamata tabu yani e vakarautaki tiko me lako ki na nona matanitu na Kalou. Koya na vuna, turaga kei na marama, au sa veisureti kina na siga levu nikua. Baleta sa biuta vei keda na Turaga o Jisu e dua na ivakaraitaki, ka koya, as his followers, we are to emulate him, serving one another in the lowliness of heart and mind, seeking to build one another up in humility and love. When we seek supremacy, we displease the Lord, who promised that true greatness in his kingdom is attained by those with a servant's heart. Veiwekani, qo na itovo meda sa vakaitovotaki keda kina na siga levu edaidai. When we have that servant's heart, the Lord promised we will be greatly blessed. Tomika na nomu isulu ena siga levu nikua. Taura e dua na bese ni wai. Kevaka e tiko e dua drau veileqaleqati tiko, kevaka e tiko e dua sa makawa tiko mai na nomudrau veigaluvi tiko, yalovinaka, e dua na ivalu levu eda na vakarau qarava ena loma ni rua na macawa. Ena dredre meda na rawata na kaukauwa, turaga kei na marama, ena tawayaga na noda masumasu vata, kevaka eda na sega ni walia na leqa oqo. Eda vakavinavinaka ni sa veivakarautaki tiko na Kalou na Yalo Tabu. Sa tekivu meda sa raica na bibi ni nona curu mai na Yalo Tabu, kei na nona na basika mai na Turaga o Jisu, kei na nona laurai, na kena laurai na itovo ni Karisito ena noda bula. Ia au sa tu matanavotu edaidai meu matataka na Kalou mai lomalagi, meu sureti iko ena vosa ni tamata. Kevaka e tiko na nomu leqa, kevaka e tiko e dua na veileqaleqati, kevaka e dau ca tiko na yalomu, kevaka e dau tiko vei iko na yalo ni veisivisivi kei na yalo ni veiqati, yalovinaka na wekaqu, this is the only opportunity. Please, taura e dua na bese ni wai. Au sega ni via kila se sa vica na bese ni wai o iko sa vakayagataka oti. Au sega ni via kila se sa vica na itauwelu iko sa vakaduka oti ena nomu gauna ni bula vakalotu. Ia e daidai ga na siga ni bula. Sega niu tukuna tiko yani qo me rawa ni me baleta ga na soqoni vakarau caka. Na ka levu tiko i ke, ra veiwekani, kevaka o vinakata mo takoso ena vuravura valavala ca oqo, mo curu doudou ena matanitu koya sa liu kina na Turaga, qo na kena gaunisala. Taura rawa na nomu bese ni wai. Taura rawa na nomu isulu. Solota e tolomu. Me rawa ni vakaikaukauwataki iko na Turaga. Me rawa ni vakalougatataki iko na Turaga. Me rawa ni o savasava. Ke o nanuma mo sili, kaya na Turaga o Jisu, o koya sa sili oti sa warai ni yaga me sili tale. Bese ni wai, turaga kei na marama, ni sa vui na yavamu, sa vui taucoko. Sa na bula, sa na vakila na savasava kei na veisau ena cakava na Kalou ena nomu bula. Kua ni o namaka qo mo vakalutuma ya. Lako curuma rawa ya. Baleta e kaya na yalo ni parofisai, o koya ya e vakarautaki iko vei koya oqo. Baleta ke sa galala mai oya, sa tu vakarua lomalagi me curumi kedaru, me vakayagataki kedaru. Au sureta na matasere ena siga levu edaidai me rawa ni gole mai me mai laga na iotioti ni noda sere ena siga levu nikua. Keimami mai lomalagi, keimami sa vakanuinui tiko na Kalou ni oni na vukei keimami ena siga levu oqo. Ena itukutuku ni sa bolei keimami kina, vakananumi keimami kina. Ni vukea na neimami digidigi na Kalou, me rawa ni keimami tekivu ena qaqa ka waraki kemuni na Kalou ena siga vinaka oni na lesu mai kina. Maroroi keimami Turaga na siga levu edai kei na itavi sa tu me na qaravi. Ni vosoti keimami Turaga na neimami bula lecaika, drukadruka, vakawasoma. Oqo na gauna keimami dau vakatara na Kalou me dau turaviti keimami na tevoro me vakayagataki keimami. Ni yalololoma na Kalou ni veisautaka neimami bula, neimami rai. Vukei keimami, keimami ciqoma na isulu ni dauveiqaravi. Sa isulu ni qaqa. Sa isulu tale ga Turaga ni veiqaravi me keimami na vakarautaki keimami tiko kina ena veika ena yaco e vuravura vakauasivi na nomuni lesu mai. Vosota na neimami dui bula malumalumu. Keimami masu vakavinavinaka kerekere ena yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco tale ga me neimami iVakabula.